เคสมจุดเรียบสูงเนี่ยตอนนี้ฮายก็สวากมตลอดมาการเรียนออนไลน์ถนัดติบุญพอยังวันพองได้เคจังไงได้ยังนั่งมองบนโต๊ะมาเรียนบอยังกาปีมาสมัยไงจันหนึ่งเคจังกาปีไงจันยังบ้านประจับมาเรียนติบใบหายหายยังบ้านประจับ lesson 3ให้จุดน้องเชิงบอกว่า what is your mother ปัจจัยเลยนี่ยังได้ยังนั่งโจ lesson 4review จังจุดน้อยนี่ยังนั่ง review เวียตั้งเป็นเมเรนตีมวยหรือดำเมเรนตีใบให้review นี่คือวิเคราะห์ต่างอ่ะได้จุดน้อยได้ยังตรึกแต่แช่ก็โดยเฉพาะจุดน้อยสำคัญสำคัญการเป็นเมเรนตีมวยหรือดำเมเรนตีใบเขยจังอะไรนี่ก็มาคาดไปยูยังนั่งโจลมาเรียนยังตามดองเฮ้ยฉันตรองจุดน้อยนี้นักน้องสุภาพบ่อยยังก็ยังเคยมี language focus เฮ้ยคือการดาวเลือกภาษาก็โดยจีการซัวก็โดยจีการยัยหรือก็สันตเนียขณีเฮ้ยฉันนักน้องปะอับนี้ก็ดั่งมาคือจีการสันตเนียมีสมนัวมีจุดไล่มีสมนัวมีจุดไล่ให้สมนัวจุดไล่ต่างอ่ะนั่นคือวิมาปีมาเรียนจ้าจ้าบ่อยยังโอเคการปีเมเรนตีมุ้ยนังเมเรนตีปีให้นังเมเรนตีใบและนี่ยมนังกัดเวลเลอร์กระดาเข็นให้เยอะนังเรียนเวียนออกนี่โอเคจังสมนัวตีมุ้ยบ่เยอะโอเค what are you what are you จังยังอายปราสมนวนนี้เป็นเดี๋ยวยังจังดังทามัดแผลบ่อยเยอะหรือก่อนหนูนำมันเนี้ยกวาดเฟอร์กางเงี้ยไอเก๋เคจังยังอายสู้สมนวนมือในบ้าน What are you เคตีหอยยังใบขณีมวยมัดแผลบ่อยเยอะปะให้ชีมาคายปีคายไอยังจุกขณีวิ้งยังใหญ่สู้สกตกให้ยังสู้กวาดยังจังดังทากวาดรอไงนั่นกวาดเฟอร์ไอกวาดนักเรียนหรือก็กวาดเฟอร์จิกรูบังเรียนหรือก็กวาดจะเนี่ยลุดโดเอ๊ยยังไงสัวอาสมนัวมูลนิบานโอเค what are you โอเคตาเนี่ยเธอไว้โอเคคือก็ตาเนี่ยเจนหน้าโอเคจังบัสเซนจิกวาดเฉียดเซอร์หรือก็ไปคลักกี่ไอสัวสมนัวนี่มากันเยอะได้โอเคกี่สัวยัง what are you จังบัสเซนที่ยังเฉียดเซอร์ยังไอฉลาดบานท้า I'm a โอเคนักน้องสุภาพนี่จะได้ I'm a pupil โอเคpupil ยังบอกปลายทาง sir วิสมาหนึ่งปี student ด้วยคณิตโอเคจังเบอร์เซนจีนะต่อเคลียบบะจำเปลี่ยนนี้ยังอ่านยัยเปลี่ยนในบ้านเบอร์เซนจียังจี sir ยังด่ามา I'm a student โอเค I'm a student What are you I'm a student โอเค What are you ตาเนี่ยทัวไว้ย่อมคือจี sir I'm a student หรือก็ I'm a pupil โอเคจังตรองจุดน้อยนี่เวียดมีไอ้แบบบาเต้จังกลายตัวนี้คือยังไอ้ดักเวียดบานตามการเงียบบ่อยยังเขตบัสเซนจียังรองไงนั่นคือจีครูนักมาไอ้มา teacher ขย่มคือจีครูบังเรียน I'm a seller ขย่มคือจีเนี่ยลวดโดเขตจังมา I'm a farmer ขย่มคือจีกาเสกอเขตจังไปเด็กเมียนหนามันเนี่ยสัวเยอะ What are you ตาเนี่ยเธอไว้ยังอาจลายบ้าน I'm a okay I'm a pupil I'm a student I'm a teacher I'm a seller okay ยังอาจลายตามนั่งมาจังอันนี้จุดในตีมุ้ยเด็กเกจังอายังจ้ำยังอาจปราเวียนเอาไปเด็กยังจังสัวหนามันเนี่ยปีมกรบบกอดตะกอดปงเธอไอยังสัวสมนุนในบ้านโอเคแล้วนี่โจดาจุดในตีปีดองจังจุดน้อยที่ปีบ่อยเยอะคือจีการซัวปีถนัดเรียนโอเคยังจังดังแต่มัดแพะเยอะเรียนถนัดที่ประมาณหายังอายส่วนในบ้านโอ้ไปนี่โอเค What grade are you in โอเคWhat grade are you in? ตาเนี่ยเรียนในถนัดที่ประมาณโอเค What grade are you in? ตาเนี่ยเรียนในถนัดที่ประมาณโอเคจังยังอาจลายบานท้าบัสเซนจิเกสัวสมนุนมวยนี้ยังอาจลาย I'm
in grade 4 okay บ่ซั่นสิยังถนัดที่4นี่ដាក់มา I am in grade 4ខ្ញុំនៅក្នុងថ្នាក់ទី4បើថ្នាក់ទី5 I am in grade 5បើថ្នាក់ទី6 I am in grade 6 okay I am in grade 7អញ្ចឹងយើងដាក់មកអាលេខកន្លែងទៅនេះគឺជាថ្នាក់របស់យើង okay បើថ្នាក់ទី12ដាក់មក I am in grade 12 okay មួយដងទៀត what grade are you in តើអ្នករៀននៅថ្នាក់ទីប៉ុន្មាន okay I am in grade 4 I am in grade 5ហើយបើសិនជាយើងចង់សួរគេវិញយើងគ្រាន់តែថែមពាក្យនេះមក and you and you ចោះអ្នកវិញ okay and you ចោះអ្នកវិញអញ្ចឹងគេនឹងឆ្លើយមក okay I'm in grade 4 okay មានលេខ4 okay 4 2ចេះគេដាក់ពាក្យ to នេះដោយសារអីគេគេថ្នាក់ទី4ដូចយើងដែរគេអញ្ចឹងយើងអាចបន្ថែមពាក្យ to នេះបាននៅពីក្រោយអមប្រយោគគេម្ដងទៀតអញ្ចឹងដំបូងយើងសួររកថ្នាក់រៀនគេ what grade are you in តើអ្នករៀននៅថ្នាក់ទីប៉ុន្មានគេហើយចម្លើយរបស់យើង I'm in grade គេខ្ញុំនៅក្នុងថ្នាក់ទី4 4ហើយបើយើងចង់សួរគេវិញ and youគេងាយងាយយើងបាច់ចាំនិយាយអានេះមកវិញទេយើងគ្រាន់តែបន្ថែមពាក្យនេះមក and you ចូលអ្នកវិញគេហើយគេនឹងឆ្លើយមកយើងវិញ I am in grade 4 2ប៉ុន្តែកន្លែងទៅនេះបើសិនជាគេ grade 5គេដាក់2បានអត់គេចឹងយើងថ្នាក់ទី4ហើយគេថ្នាក់ទី5គេ I am in grade 5 2ចឹងអានេះគឺខុសបើសិនជាយើងថ្នាក់ទី5ដោយសារអីយើងថ្នាក់យើងខុសគ្នាអញ្ចឹងយើងអាចដាក់ពាក្យ to នេះបានទេគេបន្តតែថ្នាក់យើងទី4ដូចគ្នាមិនយើងដាក់បានហេមកឥឡូវនេះយើងនឹងអានដល់អស់គ្នាថាតាមខ្ញុំសិន What grade are you in I'm in grade 4 And you I'm in grade 4 tooโอเคឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងធ្វើជាអ្នកសួរហើយអ្នកទាំងគ្នានឹងឆ្លើយហើយបន្តមកសួរខ្ញុំវិញហើយខ្ញុំនឹងឆ្លើយមក What grade are you in? Okay. I'm in grade 4 too. Okay. ចឹងចំណុចនេះវាមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងឲ្យយើងចេះសួររកថ្នាក់តើមិត្តភ័ក្តិរបស់យើងឬក៏តើនរណាម្នាក់ដែលយើងកំពុងនិយាយជាមួយនឹងគាត់ថ្នាក់ទីប៉ុន្មានអូខេហើយបន្តមកយើងចេះឆ្លើយនៅសំណួររបស់គេសំណួរមួយនេះ What grade are you in? I'm in grade ហើយដាក់ថ្នាក់របស់យើងមកហើយបន្តមកយើងនិយាយសួរទៅគេវិញ And you? Okay, I'm in grade 4 too. Okay. ជាងយើងនឹងទៅចំណុចបន្តទៀតកន្លែងទៅនេះគឺយើងសួរដូចឧទាហរណ៍ឈប់ខ្ញុំកាត់ហើយអូខេចូលទៅហើយតែយើងនៅជាមួយមិត្តភក្តិយើងហើយបន្តមកយើងឃើញក្មេងយើងឃើញមនុស្សស្រីម្នាក់អូខេគាត់កំពុងគួយនៅផ្សារហើយគាត់មានបន្លែមានអីនៅខាងមុខអីចឹងណាហើយបន្តមកយើងអាចសួរមិត្តភក្តិយើងថា What is she អូខេចឹងយើងដឹងតែគាត់មានបន្លែមានអីនៅមុខគាត់យើងដឹងតែគាត់ជាអ្នកលក់អីប៉ុន្តែបើសិនជាយើងចង់ដឹងវាជាភាសាអង់គ្លេសយើងអាចសួរបានដែរOkay, what is she? តើនាងជានរណាឬក៏តើនាងធ្វើអ្វី? Okay, what is she? តើនាងជានរណាឬក៏តើនាងធ្វើអ្វី? វាសំដៅលើការងាររបស់គាត់ jobs. អញ្ចឹងយើងអាចឆ្លើយបាន she is a seller. Okay, នាងគឺជាអ្នកលក់ដូរ. Okay.
What is she? Ta niêng chia nửa ná, thì có ta niêng chia với. Ta niêng phở với, sorry. She is a seller. Niêng cứ chia nạ lộ đồ. Bạn ta bà sân chỉ cái lấy ní quạt cứ chỉ cừu bằng riêng. Sợi nâng cứ chỉ cừu bằng riêng chứ đã má. She is a teacher. Okay, bà sân chỉ quạt chia cả sẽ có. She is a farmer. Okay. Chứ như đã tam nâng màu rồi có she is a student. Okay. What is she? Ta niêng thua vây rồi có ta niêng chia nở ná. She is a seller. Niêng cư chia nẻ lụ đồ. She is a teacher. Niêng cư chia cửu bằng riêng. She is a farmer. Niêng cư chia cả sẽ có. Okay. Chẳng chúm nói mùi ní mình ấy và bạn tế bằng tay bởi xin dì dương trong xua ông bì mình nụ bà rõ dân ai bắt đầu bì she ní tự đã he bàn. Okay. What is he? Ta quát chia nửa nà rồi cái ta quát phở vầy. Okay. Chẳng bê dì dương trả lại mà với nhận đã he is bởi xin dì kê xua dương he dương trả lại he mà vầy kê xua she dương trả lại she mà vầy. He is a seller. Quát cứ chia nửa lụ đồ. He is a teacher. Quát cứ chia cừu bồng riêng. He is a farmer. Quát cứ chia cả sẽ có. Okay. What is she? She is a blank. What is he? He is a blank. Chúng chúng nói những sự không tài dốn là cũng ai cho lòng bởi xin chỉ dân trong xua bì mình nụ sợi dân pra she bởi xin chỉ dân trong xua bì mình nụ pro dân pra he. Khi chân ảnh này nhóm riêng bởi riêng lươn tích để xa dân bàn riêng hai tầng ở hai hay cái dân chạy bỏ bài đại phía chân ảnh bởi dụng này. Bố viên màu thì mê riêng tìm muối, nâng mê riêng tìm bí hay mê riêng tìm bầy. Khi chân dân chỗ đó xùm nuôi chùm lái muối tiết cứ chỉ ca su bằng chẹt. Khi chúng ưu tiên hoa thì dân khơi khơi mà nó xây gọt bông lụ đồ ấy chẳng hạn á hay tới dân chọn xù bởi chạy ta nên cứ chìa là lụ đồ mình ọt. Ok dân mơ ta quát đây mình sơ bởi cài lụ rồi còn mình sơ ấy chẳng mình sơ rẻ tệ ấy dân ai xù bởi chạy bán ta quát là lụ đồ mình ọt. Ok is she a seller? Ok is she a seller? Ta nên cứ chìa là lụ đồ rứ. Ok, chẳng bà xin chìa quạt cơ chìa nạ lụa đồ mê nhưng ai chả lại. Yes, she is. Ok, yes, she is. Bạt niếng cơ chìa nạ lụa đồ. Ok, is she a teacher? Bà xin chìa quạt, bà xin chìa niếng cơ chìa cửu bằng riêng mê. Nhưng chả lại mà yes, she is. Is she a student? Ta niếng cơ chìa sơ rư. Ok, yes, she is. Bạt niếng cơ chìa. Sợ, khi chân cái lại tình này, bởi xin chị dân dân xua bởi chạy, để xa thì dân ọt bởi cọt trở át. Chứ dân khơi mà nẹ nâng, dân ọt sơ bởi cọt thả quạt thua hẳn nâng mình ọt tì. Chứ dân ai xua xùm nua mươi nị bàn, thì cảm được phép bao giờ rồi còn ná kì. Okay. Is she a seller? Is she a teacher? Is she a student? Khi bọn ta bởi xin chị dân cho xua bởi chạy, bởi mình nụ bởi dân bà ý kế, nhưng bà mình. Okay. He is he a seller? Ta quát cứ chia nạ lụa rứ. Is he a teacher? Ta quát cứ chia cừu bằng riêng rứ. Is he a student? Ta quát cứ chia sơ rứ. Hai chùm lại bao nhiêu bớt xin chị yes. Cái lại tình này bớt xin chị kê xua she nhưng đã she mà vinh. Bớt xin chị kê xua he nhưng đã he mà vinh. Okay. Yes, he is. Bạn ni ở quát cứ quát cứ chị ấy quạt cứ chia nạ lụa rồi có quạt cứ chia cừu bằng riêng rồi quạt cứ chia sợ chẳng anh ấy chậm lại nít cứ việc ai từ lỡ sùng nụa bọc khe nần. Ok đoạn tiết is she a seller? Ta niếng cứ chia nạ lụa rứ. Hey. Yes she is. Bạn niếng cứ is he a seller? Ta quạt cứ chia nạ lụa đồ rứ. Yes he is. Bà quát cứ chia nẹ lụa đồ. Ok chôm mà chúng nói tiếp.
chân cái lái tên này cái ai dùng bên chân lo Chứng dân an sách máu. What is your blank? Okay. What is your blank? My father is a teacher. Okay. What is your blank? Hãy chụm lại bảo kế. My father is a teacher. Okay. Chứng trong chụm nói blank space này. Chụm nói chụm lọc mùi này tới dân của tầm bình ấy kì. Chứng xùm nụ bảo kế. What is your ta anh ấy rồi bỏ nét lại nữa kì. What is your blank? My father is a teacher. Cứ ở bộ bọc nhóm cứ chia cứ bằng riêng kể chẳng trong chùm nội nếu dừng bánh bia ấy kì bia đà mau bì bình dô môi này kể dừng bánh bia my rồi có father rồi có is rồi có are rồi có teacher ok good chẳng dừng bánh bia này mà father, sorry. Yeah, so, what is your father? Ta ở bộ rộ bó nét vừa vầy. Rồi có ta ở bộ rộ bó nét chìa nổ nà chẳng. My father is a teacher. Ở bộ rộ bó nhóm cư chìa kru bóng riêng. Okay. What is your father? My father is a teacher. Rồi có cái lãnh tình ní cái ai phát đồ bán. What is your mother? Ta mà đai được bó nét chìa nổ nà. Rồi có ta mà đai được bó nét vừa vầy. My mother is a teacher. Or my mother is a seller. Okay. My mother is a farmer. Okay. Chứ những ai đã tạm năng bàn. Ai tự lỡ xung nua bó kể. Rồi có kê xua. What is your sister? Ta bóng ôn sợi bó nét vừa vầy chứ. My sister is a student. Ê chẳng màu. Rồi còn my sister is a teacher. Okay. Chẳng cái lệnh tình ý dân ai đã mother của bạn. What is your mother? Tam đại được bỏ nét trên đường ná. Rồi còn tam đại được bỏ nét thừa vầy. Chẳng chụm lại bởi dưới my mother is a okay. Is a teacher, is a student, oh no, is a seller. Rồi còn is a farmer. Đã mà. Okay. Chứ giờ nên ăn từ ốc nếu. What is your father? My father is a teacher. Okay. What is your mother? Okay. My mother is a teacher. Okay, good. Chúng ta đang chụm nội nếp bây dương chóng đăng tha ở bụng mà đai rồi bó mất phẹt dương gọt phơ ấy dương ai xua xùm nô mùi nịt bàn. Ta ở bụng rồi bó nét chìa nổ nà, kể chìa mê phùm, chìa kru bóng riêng, rồi có chìa nạ lộ đô, rồi có chìa cả sẻ cỏ. Kể ta mà đai rồi bó nét chìa nổ nà, chìa kru bóng riêng, rồi có chìa housewife, mê phtét, rồi có chìa farmer. Kể chứ dương ai xua xùm nô mùi nịt bàn. What is your father, what is your mother? Okay, chẳng những ai chạy với my robot nhóm. Okay, my father, a book robot nhóm, is a teacher. Cứ chia cửa bằng riêng. My mother, mà đại robot nhóm, is a teacher. Cứ chia cửa bằng riêng. Okay, chẳng chùm nội nếp viên miên tập ở nâng ấy. Nhưng sự không thả ai chăm hay ai chết pra nữ. Chùm nội tặng ớt để dân ban riêng chùm mối khí niệm mình. Okay. Phụ ảnh nâng vì là ổ đại khả nông ca dây đã tôn khả nìa chi phía xa ơn lấy. Khi lời này dân nửa chô tơ chùm nợ chê bao dân cứ cá talk about you nì dê ổng bí khuôn nè. Khi chúng cứ trang chụp nói đi cái miền comment pro hay là comment say there is a boy and there is a girl. Okay, mình comment pro mỗi comment say mỗi hay các bạn xua xem nuối cái này từ bên từ móc cho nhầm đường cắt lời cái đặc hiện ấy.
hai cái nón nát viên miên bên trên lo đài chơi giờ mơ trọng chồng nội nế cứ mấy sợi ạ mấy pro the boy kể còn dạy môn hay bắt đầu the girl boy girl and boy kể chân tìm mũi có bạn dạy bị hello kể bị quạt chụp nế chân nhóm ai mơ rụng một tích kể nế cứ mấy mấy pro hay nâng mấy sợi còn nơi khăn ông thân ạ hay bộ quạt cứ chía sợ kể chúng bắt đầu mắc mấy phần nó gặp anh vậy hello what are blank okay hello what are blank chúng cái line từ này hiện đại kế dùng kịch tiền máu bắt đầu mắc mấy sợi gặp mấy sợi sorry mấy sợi gặp anh vậy hi I'm a okay blank nhóm cứ chia okay what grade blank blank in I'm in grade blank. And you? I'm in grade blank blank. Okay. Long tiết. Hello, what are blank? Okay, chẳng phải dương nào pin nè. Hay dương chọn xua mình nè. Nắng ta dương cua pra. Again, là lại nì. Hello, what are she? What are he? Rồi what are you? Okay. Lại tình này, dương đại kế. Okay, good. Dương đại. What are you? Hello, what are you? Ta nẹ chiên ở nà, rồi có ta nẹ thua vầy. Okay. Ta nẹ chiên ở nà, chẳng cứ mấy sợi nâng gọi bán trái lại. Hi, so today, I'm a... Okay, chẳng cứ gọt bẹ uniform. Okay, gọt bẹ chốt cứ chia sơ. Chẳng cả lại tình này ấy kế, sơ dương miên phí, dương chọn đạo môi nàng của bạn đây. Pupil, rồi có student. Okay, xâm rạp nhóm nhóm rớt bịa student. For, nghe sư rô không cá chạm bố dương phía trang như bà biệt này. Ok, so, hi, I'm a student. Ok, chẳng phải để khmer bà rô năng đăng, tại khmer sư rây năng cư chỉ sớ, chẳng có sùa, ta nạ riêng nó thân ạ tìm bà màn. What grade blank blank in? Ok, what grade blank blank in? Ok, chẳng dương ai bình máu, mình bì. What grade? Ok, what grade? Are you in? Okay. What grade are you in? Ta nẹ riêng là thân ạ tì bồn màn. Chẳng khi mình sẽ đây gọi bàn trái. I'm in grade. Okay. Chẳng khi lãnh tình yêu lực cái chất ở đặt thân ạ bó nẹ tỏ khi nè màu. Bà xin chỉ nẹ tỏ khi nè chọn đá tui. Cứ chỉ khi mình sẽ đây nó nhận đặt thân ạ bó dương máu. Chẳng dương thân ạ tì buồn.
Okay. I'm in grade 4. ខ្ញុំរៀននៅថ្នាក់ទី4. And you? Okay, ចុះអ្នកវិញ?ចឹងយើងឃើញពួកគាត់នៅក្នុងថ្នាក់ជាមួយគ្នាប៉ុន្តែប្រហែលអានេះទៅតែចូលកងអីចឹងពួកគាត់អត់ទាន់ស្គាល់គ្នា Okay, ចឹងក៏សួរ I'm in grade 4. And you? ខ្ញុំនៅថ្នាក់ទី4. ចុះអ្នកវិញ?ចឹងក្មេងប្រុសក៏បានឆ្លើយ I'm in grade blank blank. Okay, ចឹង I'm in grade 4 too. ខ្ញុំក៏រៀននៅក្នុងថ្នាក់ទី4ដែរ. Okay. អញ្ចឹងនេះយើងបានពេញអស់ហើយខ្ញុំបំពេញវាហើយអស់ហើយ. Okay, អញ្ចឹងយើងនឹងអានវាទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែមុននឹងអានសូម repeat after me first. Okay, ថាតាមខ្ញុំសិន. Hello, what are you?Okay. Hi, I'm a student. What grade are you in? I'm in grade 4. And you? Okay. I'm in grade 4 too. Okay, ឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងដើរតួគឺធ្វើជាក្មេងប្រុសហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើជាក្មេងស្រីអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងអានហើយខ្ញុំនឹងចូលឲ្យអានអូខេមក Hello what sorry ដល់ទៀត Hello what are you Okay what grade are you in Okay I'm in grade 4 too Okay good អញ្ចឹងឥឡូវនេះសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើជាក្មេងប្រុសម្ដងហើយខ្ញុំនឹងធ្វើដើរតួធ្វើជាក្មេងស្រីហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅមុនមក1 2 3Hi, I'm a student. Okay, I'm in grade 4. And you? Okay, good. ចឹងត្រង់ចំណុចនេះវាមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងគេចង់ឲ្យយើងចេះសួរថាតើមិត្តភក្តិរបស់យើងនឹងជានរណា Okay, ពេលខ្លះគាត់គឺជាសិស្សយើងដឹងថាគាត់គឺជាសិស្សហើយប៉ុន្តែក្រៅម៉ោងគាត់គឺជាអ្នកលក់ដូរឬក៏គាត់គឺជាកសិករអីបន្ថែមអីចឹងណាអញ្ចឹងក៏អាចឆ្លើយផ្សេងក្រៅពី student ដែរអូខេអញ្ចឹងបន្តែកន្លែងទៅនេះបើយើង what are you តើអ្នកជានរណាអញ្ចឹងក៏ឆ្លើយ I'm a student ខ្ញុំគឺជាសិស្សអូខេ what grade are you in អញ្ចឹងចំណុចនេះគេចង់ឲ្យយើងចេះសួរតើមិត្តភក្តិរបស់យើងឬក៏តើមនុស្សដែលយើងកំពុងនិយាយជាមួយនឹងគាត់ថ្នាក់ទីប៉ុន្មានអូខេអញ្ចឹងយើងអាចសួរបាន what grade are you in តើអ្នករៀននៅក្នុងថ្នាក់ទីប៉ុន្មានអាននេះបើសិនជាមានគេសួរយើងអញ្ចឹងយើងអាចឆ្លើយមក I'm in grade 4ហើយយើងចង់សួរគេវិញ and you okay ហើយគេឆ្លើយ I'm in grade 4 too បើកន្លែងទៅនេះយើងមានថ្នាក់ដូចជាគេយើងអាចប្រើពាក្យ too បានប៉ុន្តែបើសិនជាថ្នាក់យើងខុសគ្នាយើងអត់ប្រើពាក្យ too ទេយើងចប់ត្រឹមនេះ I'm in grade 5 okay ចប់អត់មានគេថ្នាក់ទី4 I'm in grade 5 too okay យើងអត់ត្រូវទេណាខ្ញុំរៀនថ្នាក់ទី4ចុះអ្នកវិញខ្ញុំក៏ថ្នាក់ទី5ដែរអូខេអញ្ចឹងត្រូវអត់អូខេ No So បើសិនជាយើងខុសថ្នាក់គេខុសទី Sorry បើសិនជាយើងមានថ្នាក់ខុសគ្នាយើងអត់ប្រើពាក្យ to ទេប៉ុន្តែបើយើងដូចគ្នាយើងប្រើពាក្យ to មកអូខេអញ្ចឹងត្រង់ចំណុច A មានតែប៉ុណ្ណឹងទេឥឡូវនេះយើងនឹងចូលទៅចំណុច B កន្លែងទៅនេះគេដាក់ Talk about your mother's job អូខេនិយាយអំពីការងាររបស់ម្ដាយរបស់អ្នកអូខេអញ្ចឹងកន្លែងរូបភាពរបស់យើងនេះខ្ញុំឲ្យមើលរូបបន្តិចប៉ុន្តែប្រហែលជាពិបាកមើលព្រោះវារៀងអត់សូវច្បាស់អូខេអញ្ចឹងកន្លែងទៅនេះគឺក្មេងប្រុសហើយនិងក្មេងស្រីហើយមានរូបភាពមនុស្សស្រីពងអង្គុយលក់ដូរអូខេអញ្ចឹងក្មេង sorryមនុស្សស្រីដែលពងលក់ដូរនឹងគឺជាម្ដាយរបស់ក្មេងស្រីអូខេអញ្ចឹងទី1អូវេតខ្ញុំផ្លិចលុបB របស់យើងអូ
hai cái lần tới đây mình bảo gọi bán xua gọi bán khơi rụt thọt nâng hai gọi bán xua tới mình sẽ lấy nâng Okay, blank. But that mark may say got fly. No. She blank. Okay. That mark may profit so it. What is blank? Chúng mình sẽ lại gọi lại She is a blank. Ok. Chị dùm mơ trang chùm nội ní mình bảo gọi chung ngọt Hãy gọi bán xua bà chạy Is she a blank? Hãy bà tọa mắc mình sẽ lại gọi trái Bạn để sai No, she blank Hãy bà tọa mắc mình bảo gọi xua What is okay, What is blank? Hãy comment dưới các bạn sẽ She is a blank Ok, chẳng dân mơ chùm nội tìm mùi bởi dưỡng Cứ comment bởi nó các bạn khơi rụt thọt nâng hài Vẫn tái có xu bởi chạy tất bởi hai chiếc khổ bạn chí Comment dưới nâng sẽ bạn để xài Chẳng ưu tiêu hò Thà comment bởi nó có xu Is she a okay. Is she a farmer? Ta nếu cứ chia cả sẽ có rứa Chân còn bán khơi rụt thọt bỏ Mà đáy được bóc mê xe rây nâng Hay còn mơ hay còn sụa Is she a farmer? Ta nếu cứ chia cả sẽ có rứa Chân mê xe rây nâng còn trả lại bà để xem No, she isn't okay. No, she isn't okay. Rồi còn no, she is not Hay chân tới mê bảo hôn nâng còn bán sụa What is blank? Okay. Chân còn lại tình này Bà xâm rạp mà nụ xa rấy What is she? What is she? Ta niếng chưa nụ nà Rồi cả ta niếng thua vầy She is a Chân nạ lụa đô chì bì xa ong lê ấy kì Ok good She is a settler Niếng cứ chia nạ lụa đô Is she a farmer? Sorry Is she a farmer? Ta niếng cứ chia cả sẽ có rứ No she isn't Tê niêng mình mến cả sẽ có tê What is she? Ta niêng chưa nở nà okay. She is a seller Niêng cứ chia nẻ lụa đồ okay. Chân cả lãnh tình này nạ tọc nê ai Đã tui thua dịch mình sẽ rời nâng hay ai Đặng một rộ bọ bọ mạng nạ tọc nê bàn Ok, và xin dịch mạng nạ tọc nê thua Cứu bằng riêng nịnh đạm á She is a teacher Và xin dịch quạt thua chia mấy bà tè, kể cả còn nơi bà tè hay còn thơm hộp còn liên trang đạm bài ấy phơ dễ đúng cách ca nghiệp tè ở dân tựa chẳng còn cơ chế housewife kể mấy bà tè khi chứng nghiệp đạm tam nâng máu mà lần đi một đoàn tiết xong tha tam nhóm Is she a farmer? No, she isn't What is she? She is a seller. Okay, good. Đón tiếp. Is she a farmer? No, she isn't. What is she? She is a seller. Okay. Chẳng ảnh đi, còn bạn khơi rụt phía hay còn bạn tầm bốn lái nó còn xu bẩn chạy. Okay, ta nên cứ chia cả sẽ có rứ. Hai cái lãnh tình này dân ai chạy lại bà để xa bán bác sân chìa niêng mình mến tế No, she isn't Tê niêng mình mến tế What is she? Ta niêng chìa nổ nà okay. She is a seller Niêng cứ chìa nè lụa đồ okay. Chẳng cái lãnh tình này bác sân chìa kê Bác sân chìa Nó khăn ông rụng năng cứ chìa mình nụ bảo Chẳng dân ai đô bì xí đã hi bàn okay. Ta quát cứ chìa okay. Is he a farmer? Ta quát cứ chia cả sẽ có rứ Chẳng phải để dưới trái No, he isn't Tê, sorry, phụt nhưng mà sợ đật
จังเป็นเดี๋ยวยังชลายปะเลยซะ no he isn't เตะกอดมันเหม็นจิกะเสกกอเตะกลายตัวนี้ what is บัสเซนจิปะร้อยังโดมา what is he ตากอดก็จะหนุนหน้าหรือกะกักตากอดเฟอร์ไว้จังบัสเซนจิแกสู้ยัง he ยังชลายมาไว้ he is เคยังอัดชลาย she เตะยังชลาย he isA seller. He is a teacher. He is a farmer. Okay. Chúng trong chúng nói nếu về tập bản năng ấy, chúng ở những che xua bản che, các đôi chỉ che xua tha. Ta mình đã nâng phơi kể, ta mạ được bao nét phơi kể. Okay. Lấy những chỗ chúng nói si bao dớn cái chỉ chúng nói trong cầu.ចឹងយើងបាន review យើងបានរំលឹកវាច្រើនហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងគ្នាអាចចាប់បានក៏ដូចជាអាចចេះប្រើវានៅពេលដែលយើងសន្ទនាគ្នាមែនទែន Okay ចុះចំណុច C របស់យើង talk about your father's job មិននិយាយអំពីម្ដាយមុខរបររបស់ម្ដាយរបស់អ្នកអញ្ចឹងឥឡូវនេះនិយាយពីមុខរបររបស់ឪពុកម្ដងឥឡូវនេះខ្ញុំឲ្យមើលរូបតិចរូបនេះច្បាស់ល្អយើងអាចងាយស្រួលក្នុងការមើលអូខេអញ្ចឹង there is a boy and there is a girl ហើយនៅក្នុងរូបភាពរបស់យើងហ្នឹងគឺមានពេទ្យកំពុងតែផលិតជំងឺអូខេអូខេយើងឃើញហើយអូខេអញ្ចឹងក្មេងប្រុសហ្នឹងក៏បានសួរទៀតអញ្ចឹងក្មេងស្រីនឹងក៏បង្ហាញរូបថតនឹងរូបក៏ដូចជារូបភាពនៅក្នុងសភៅរបស់យើងហ្នឹងគឺជាឪពុករបស់គាត់កំពុងតែផលិតជំងឺឲ្យគេអូខេអញ្ចឹងក្មេងប្រុសក៏បានសួរក៏បានសួរបច្ចៈ Is your fatherA blank. Okay, is your father a blank? I can say got bunch line មកវិញ No, គាត់បដិសេធទៀតហើយចឹងមានន័យថាគាត់សួរបច្ចៈនេះខុសហើយ No, he isn't. Ah, sorry. Client គេដាក់ blank. Okay, no he. ប៉ុន្តែនៅក្នុងសភៅយើងគេដាក់ no she. ប្រហែលជាគេច្រឡំ Okay.ហើយក្មេងប្រុសក៏បានសួរទៀត What is your blank? What is your blank? ចឹងក្មេងស្រីក៏បានឆ្លើយ My father is a មកចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នាចឹងយើងឃើញរូបភាពហ្នឹងគ្រូពេទ្យកំពុងតែផលិតជំងឺឲ្យអ្នកជំងឺអូខេអញ្ចឹងក្មេងប្រុសហ្នឹងក៏បានសួរ What is your sorry is your father a okay blank ចឹងក៏បានសួរបច្ចៈកន្លែងទៅនេះគឺជាមុខរបរមួយប៉ុន្តែក្មេងស្រីហ្នឹងក៏បានឆ្លើយបដិសេធអញ្ចឹងមានន័យថាក្មេងប្រុសហ្នឹងក៏សួរខុសហើយចឹងយើងរើសមកអាណាខុសខុសអូខេជាយើងដឹងតែគាត់គឺជាគ្រូពេទ្យហើយប៉ុន្តែកន្លែងទៅនេះយើងត្រូវការបំពេញពាក្យដែលខុសពីគ្រូពេទ្យដើម្បីឲ្យត្រូវនឹងប្រយោគរបស់យើងក្មេងស្រីឆ្លើយបដិសេធគេអញ្ចឹងគឺយើងដាក់មក Is your father a teacher? Okay. តើឪពុករបស់អ្នកគឺជាគ្រូបង្រៀនឬ Okay. អញ្ចឹងក្មេងស្រីនេះក៏បានឆ្លើយ No, heisn't okay no he isn't តែគាត់មិនមែនជាគ្រូបង្រៀនទេអញ្ចឹងក្មេងប្រុសនឹងក៏បានសួរទៀត what is your blank ហើយក្មេងស្រីនឹងក៏បានឆ្លើយ my father is a blank okay អញ្ចឹងកន្លែងទៅនេះតើយើងដាក់ពាក្យ
mother father sister ឬក៏ brother ដោយសារតែចម្លើយរបស់គេគឺជា father អញ្ចឹងយើងរើសមក what is your okay ឡើយនេះគឺ father what is your father តើឪពុករបស់អ្នកជានរណាឬក៏តើឪពុករបស់អ្នកធ្វើអ្វីអញ្ចឹងក្មេងស្រីនឹងក៏បានឆ្លើយ my father is a okay អញ្ចឹងគ្រូពេទ្យឬក៏វេជ្ជបណ្ឌិតអង់គ្លេសអីគេយើងបានរៀនហើយហើយកាលពីម្សិលមិញអូខេអញ្ចឹងវាមាន6អក្សរអូខេខ្ញុំមកដឹងថាពួកយើងនៅចាំអត់ទេប៉ុន្តែពាក្យរបស់វាគឺ doctor អូខេ doctor អញ្ចឹងគឺមានពាក្យ d o c t o r អូខេ doctor អូខេគឺជាវេជ្ជបណ្ឌិតឬក៏យើងនិយាយស្រួលស្ដាប់គ្រូពេទ្យអូខេវេជ្ជបណ្ឌិត doctor so my father is a doctorឪពុករបស់ខ្ញុំគឺជាវេជ្ជបណ្ឌិតឬក៏ឪពុករបស់ខ្ញុំគឺជាគ្រូពេទ្យ came up ម្ដងទៀត is your father a teacher no he isn't what is your father my father is a doctor okay ចឹងខ្ញុំបកប្រែឲ្យ is your father a teacher តើឪពុករបស់អ្នកគឺជាគ្រូបង្រៀនឬ no he isn'tតែគាត់មិនមែនគ្រូបង្រៀនទេ What is your father? តើឪពុករបស់អ្នកជានរណាឬក៏តើឪពុករបស់អ្នកធ្វើអ្វីអញ្ចឹងកន្លែងនេះសំដៅលើ jobs ដល់លើការងាររបស់គាត់អញ្ចឹង My father is a doctor ឪពុករបស់ខ្ញុំគឺជាវេជ្ជបណ្ឌិតឬក៏គឺជាគ្រូពេទ្យកាលនេះខ្ញុំនឹងដើរតួធ្វើជាក្មេងប្រុសហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើជាក្មេងស្រីមកIs your father a teacher? Okay. What is your father? ជិះចឹងកន្លែងតនេះអ្នកនរគ្នាអាចដាក់ឪពុកបងអ្នកនរគ្នាធ្វើការងារអីដាក់ maintain មក Okay, a doctor, a teacher, a farmer, ឬក៏ a seller អីចឹងយើងដាក់មកដាក់ maintain មកប៉ុន្តែកន្លែងរូបភាពរបស់យើងនេះគឺជាdoctor គឺជាវេជ្ជបណ្ឌិតឬក៏គ្រូពេទ្យអូខេអញ្ចឹងត្រង់ចំណុច C ក៏បានចប់ប៉ុណ្ណឹងហើយមេរៀនយើងក៏មានតែប៉ុណ្ណឹងឯងអញ្ចឹងចំណុចចុងក្រោយនេះគេចង់ឲ្យយើងចេះសួរតើឪពុកម្ដាយតើឪពុករបស់មិត្តភ័ក្ដិយើងហ្នឹងគាត់ធ្វើអីគេតើគាត់គឺជាគ្រូបង្រៀនឬគាត់គឺជាគ្រូពេទ្យឬអូខេឬក៏កន្លែងទៅនេះយើងអាចសួរមកបណ្ដោយមកយើងមិនចាំសួរបញ្ជាក់អីទេប៉ុន្តែយើងសួរមកតើគាត់ធ្វើអីគេ Okay. What is your father? តើឪពុករបស់អ្នកជានរណា Okay. ឬក៏តើឪពុករបស់អ្នកធ្វើអ្វី My father is a Okay. អញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងដាក់តាមរូបភាពរបស់យើង Doctor ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមែនទេเป็นអ្នកខ្លះក៏ជាកសិករក៏ជាគ្រូបង្រៀនឬក៏អ្នកលក់ដូរអីនៅផ្សារអីដែរ Okay. អញ្ចឹងយើងដាក់តាមនឹងមកហើយមេរៀនរបស់យើងឯហ្នឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងទេThat is all for today and if you have any questions please ask បើសិនជាមានសំណួរអីអាចសួរបានតាមរយៈការ comment នៅខាងក្រោមវីដេអូរបស់យើងហ្នឹងហើយបើសិនជាអត់តាន់ឬក៏ខ្ញុំបញ្យលលឿនត្រង់ចំណុចណាអាចសារវាត្រឡប់ទៅក្រោយវិញបានអូខេ bye bye and see you tomorrow